Ja sees. Esimesena alustas siis Pärnu jalgpalliklubi löömist. Penalti seeria 1-0. Sees. 1-1. Pall väravas. 2-1. Ja sees. 2-2. Сычуков, отходи от камеры. Андраш. Паша, Паша. Seis. Seis on 3-2. Lööga läheb Tammeka. Siin on sees. Seis viigiline. 3-3. Pall on väravas. 4-3. Pärnule. Tainer, mine! Ja Tammeka kord. Ole seal, ole seal! Ära kusta, Tainer, ära mine! Ära pane kindlad kätte! Miks? Mart, mida sa tee? Miks ta ei või kindlad kätte? Ole vaja! Pärnu tõrjus ja võitis võidu sellest samamine enne kohtumisest.